Uko musanzwe mubimenyereye ni Bebe Bernice mwama muri kumwe muri kino kiganiro ariko ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanje Mingo Trésor ngenda kandi ndamwakira. Ndakuramukije Trésor. Ndakuramukije Bebe Bernice. Meze neza. Ndaho ndashima pe nkuko bisanzwe. Reka ndamusene ko badukurikirana kuri Black Media nize kumeze neza cyane. Murabizi ko ni jewe Trésor Mingo na Bebe Bernice out studio. Tuba turi kumwe mu biganiro bigiye bitandukanye no mu bintu bigiye bitandukanye. Yes, nuko rero uyu munsi turi ngaha kugira ngo dushobore kuganira ku kintu kiboneka kenshi kandi ku kintu kituraba kituraje shinga. Navuga ni kiraje shinga kuva ku gwaruka ndetse gushika no ku bantu bakuze ndetse no ku gihugu cacu. Ni ikintu kiboneka kenshi kugwaruka mbega ugwaruka guno munsi ruko rukora iki kugira ngo mu mbono kazoza ya 2040 bazobe barageze ku iterambere. Ikintu Bebe Bernice abantu bakunda kwirengagiza kuri ino mbono kazoza 2040 banze impere kuri yo ntabwo hari kure cyane. Nejo bundi twese tuzohabonesha amaso ndetse na 2060 kuri bamwe tuzohabonesha amaso Imana ibishatse. Ndavuga yuko rero urugwaruka rwacu gubo Bebe Bernice ruko birigaragaza yuko nukuri ntabwo bariko barakora pe. Haribonekeza ubunebwe mu gwaruka muri no minsi si bose ego mugabo bavuze ngo umuryango bumwe yego agatukisha umuryango. Nubwo tutariko turabivuga ko cyangwa se ubwo tutariko rihutira gukora motive bitwaza ngo ibintu byarazimvye none ibintu bizimvye kuko nawe udashobora kuba mukuru ngo uzimbe cyane kuruta. Niba ibintu bigoye cyane kubona uri kuroshiramo izihe mbaraga izegira ngo ushobore gukora. Burya ikintu abantu ugwaruka dakunda kumenya nuko iterambere ry'igihugu ntabwo rizohera ku gihugu hejuru. Reka ndabikore nkuko kubera yuko iterambere ry'igihugu rihera kuri twebwe. Rihera mu muryango. Iyo umuryango uteye imbere quartier itera imbere quartier itera imbere nonani izone biteye imbere commune biteye imbere province biteye imbere province ziteye imbere zose igihugu cya gitera imbere byahereye mu miryango. Rero mu miryango ni zino mbaraga za runo gwaruka cyangwa se no maraso ya runo gwaruka abwirizwa gukora kugira ngo dukorane inguvu uko ibintu bigina biriruka ego twirukankana navyo. Rero nokangururwa ruka yuko ino mbono kazoza ihari y'igihugu cacu twiza kuyiharana ndetse tukayigwanira kugira ubwuko nihazogera bese uko twitwavyumvira bizobiri ari binini cyane kuruta uko twabikeka ko bizoba. Ego tugende turabona ugwaruka nko yejeje kubivuga ngo racika intege mu bintu byinshi mbega kubera iki ruko ragenda rucika intege niki novuga niki ruriko ruragira ko ubwoba kumbure hari ikintu kiko kiratuma kuri bo bashobora gucika intege wowe wiyumva ko cyo bari giki? Ikintu cyo tuma ugwaruka rucika intege ubu rukanka gukora nuko ikintu cyambere cyo nuko ruragaya akazi. Ugwaruka ruragaya akazi. Rero iyo ugwaruka rugaya akazi ruca rubihuza nuko ngo jewe narize amashuri manini sinokora kano kazi. Tuba dushaka mbese niba narize ikishaka kuja twese ushaka gukora mu biro ntidushaka kumva yuko haro urudandazwa kana katwakora cyangwa se ubundi buzi kana katwe twokwishiriraho ngo dukore tuje kurima twese agire bamwe barima hama dukore. Rero muri uko kuntu twese ko turagaya akazi kajya kabonese gatoya ntitugakore kandi ariko duhera ko kazuduha kanini. Sino korora inkwavu sino korora inkoko sino korora impene gushaka kudandaza muri Asiatique ivyo bintu ntago bigira ko utigeze uca muri ivyo bintu. Rero urugwaruka gubu gwo kumva yuko umenga dubwizwa kubaho ugorohewe oro ibintu vyarazimvye ibintu biratandukanye nuko ubwa mbere vyari bimeze. Nkacavuga ati rero impamvu gwa rwacika intege ruko rucibwa intege nuko ngira hariho ihindagurika ry'ibihe. Ihindagurika ry'ibihe uza gusanga ibintu ko vyari bimeze ubusi ko bimeze ejo. Rero twe ntitufise imbaraga nyinshi mu kwiyumvira guce twirukankana navyo. Burya ugiye kuraba abantu ko barakora ubu n'abantu bakuru bari mu myaka 40
kuduga rero aba bazogira igihe bacika intege kuko nibo bariko barakora ama projet menshi nibo bariko ugiye kuraba vraiment murankunda kuraba mu bantu biyunguruza kenshi mu gisagara ca Bujumbura n'abantu bakuze ntabwo arukora ikiyunguruza n'urwo rwako tuyunguruza ruri hehe nico kintu rero ushobora kwibaza mbega urugwaruka ko tuzi neza ko